Lamsogo jotono swrangchatini Kokborok koktwmao. Tini nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Bwrwirokno baithang yakung bai bacha rwnani tei rang thong kwrak khlainani naharmung twi swrang salo self help group rokni bwrwirokno takhum bwsa bakha Hastepha Indrasena Reddy Nallu. Rang thong kwrak khlainani naharmung twi swkang phaikha Hastepha Indrasena Reddy Nallu. Self help group ni bwrwirokno baithang yakung bai bacha rwnani tei kami amchaio rang thong kwrak khlainani bagwi yapri romkha Hastepha Indrasena Reddy Nallu. Aboni bagwi kaichi takhumni hechari tubukha Hastepha tei aroni bisingo kaichar hangkorni kaichar self help group rokni yago bakha kaichar machine tei kainwi hechari machine narwkjakha Lok Bhabono takhum bwtwi twina bagwi. Tei a takhum bwtwi twijakrokno kami amchaio tongnai self help group ni bwrwirokno bakjakha. Swrang salo Lok Bhabono naithothok panda khlaimungni bisingtwi salthang hangkorni saija kaiba self help group rokni member rokno takhum bwsa bakjakha, 168 takhum bwsa bakjakha. O salo tongo Hastepha Indrasena Reddy Nalluno karwibo Hastephani Secretary Uttom Kumar Chakma, TRLM ni CEO Torit Kanthi Chakma, salthang hangkorni hangkorpha Doctor Bishal Kumar khobwi juda juda adongrok. Phainai bwskangni taldok Tripura hasteni kwrwng kwrwng self help group rokno taibo takhum bwsa bakjaknai hwnwi sakha Hastepha Indrasena Reddy Nallu. हमारे लोक भवन से 10 machine order किए हैं, 10 machine delivery भी हो गया है। हर एक ज़िला में एक एक मशीन दिए हैं। जो हैचिंग मशीन है, वो घर में एक self help group को देते हैं और उसके बाद में 6 महीने तक उसका अंडा का जो 300 का कैपेसिटी है, 300 का कैपेसिटी के 15 रुपए के हिसाब से उन लोगों को देने के लिए तैयार है। और जो self help group उसके लिए काम करता है, उसके लिए भी अदना एक्स्ट्रा 10 रुपीज़ ऐसे दे के पूरा 6 महीने तक छः बैचेस के लिए हम वॉलंटरी डोनेट करने के लिए, पैसे खर्च करने के लिए सोच रहे। तो अभी Samung sitra tangnairok bai chopropjaknairokno thangwi naikha BJP haste kasku Rajya Sabhani MP Rajiv Bhattacharjee. Logio kwbangma BJP rokni habanok sokchajakmani swbai sukrup khlaijakmani roknobo thangwi naikha. 2026 TTAADC chongbari result saklaimungni yagulo nukjakha Tripura hasteni kwrwng kwrwng thairogo samung sitra tangnai thwngrwngni themrangrok bai chopropmung manwi khwnwi swbai sukrup khlaimung. Baksa ba samung sitra tangnairok bai chopropjagwi kharwi nok huk yakarwi tongnani nangkha kubuni thaio. Baksa khe bo bolong bolongo huijagwi tongnani nangkha. Obo hai jorabo Sabrum bwkhasteni kwrwng kwrwng amchairogo bo chopropmungni koktwma kasui phaikha. Abo bai baksa BJP ni kwbangma habanokrok sokchajakha, swbai sukrup khlaijakha. Banarok sichikjak baikha. Samung sitra tangnairok bai chopropjagwi sak dukhu mannairokno thangwi naikha BJP haste kasku Rajya Sabhani MP Rajiv Bhattacharjee. Abo bai baksa BJP ni habanok sokchajakmaniroknobo thangwi naicherikha. Koktwma thumnaini bwskango phai BJP haste kasku tabukni Rajya Sabhani MP Rajiv Bhattacharjee sakha, obo hai patimung pati rwnai kebono phiyok glak, kebono phiyokjak glak. Jora tongsani joto tong kwchango tongnani, obo hai patimung, obo hai deramung ta khlaibaidi hwnwi kok kwcharkha BJP haste kasku Rajya Sabhani MP Rajiv Bhattacharjee. দেখুন, নির্বাচনের 17 তারিখের রেজাল্ট, ফলাফল ঘোষণার পর থেকে আমরা দেখতে পাচ্ছি বিভিন্ন জায়গায় আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তা, আমাদের ক্যান্ডিডেট, আমাদের কর্মী সমর্থক, তাদের উপর আক্রমণ সংঘটিত করছে এবং আমাদের কিছু পার্টি অফিসেও অগ্নিসংযোগ করা হয়েছে। গত পরশু থেকে আমি নিজে ব্যক্তিগতভাবে, আমার পার্টির বিভিন্ন নেতৃত্ব এবং আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীও বিভিন্ন জায়গা পরিদর্শন করছেন, বিভিন্ন জায়গায় যাচ্ছেন এবং আমিও আজকে সেই মোতাবেক দক্ষিণ ত্রিপুরা জেলার বিভিন্ন জায়গা আমাদের পার্টি অফিসে অগ্নিসংযোগ করা হয়েছে, সেগুলি পরিদর্শনে এসেছি। আর এবং গতকালকে রাত্রিবেলা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর পৌরোহিত্যে উচ্চ পর্যায়ের একটা বৈঠক, DG, chief secretary, সকলকে নিয়ে আমরা একটা বৈঠক সংগঠিত হয়েছে। এবং এটাও মেনে নেওয়া যায় না যে নির্বাচনোত্তর সন্ত্রাস যেভাবে আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যে গতকালকে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর তার স্পষ্টীকরণ দিয়েছেন, ওনার বক্তব্যে তুলে ধরেছেন। এবং আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তাদের পাশে রয়েছি। 22 Kathalia Mirza Rajapur constituency ni BJP ni agent Saurabh Das samung sitra tangnairok bai butok sutok khlaimungni patimung rwksawi police rok romkha khoroktamno. TTAADC chongbari rwksawi BJP agent no butok sutok khlaio hwnwi kok silchamung bai romjakha khoroktham. 22 Kathalia Mirza Rajapur constituency ni bising khopjak Kalikhola village amchaini high school o April talni laithanai chini salmari bo ADC chongbarini sal tongmani. ADC chongbari rwksawi joto voter rok rwkha vote. Chongbarini salo BJP ni agent Saurabh Das no samung sitra tangnairokni bodol dolsa butok sutok khlaimungni koktwma. BJP ni agent Saurabh Das no butok khlaio hwnwi police bai romjakha khoroktham. গত 12/4/26, কালীখোলা, যেদিন ADC election চলছিল, ওই দিন কালীখোলা বুথ সেন্টারের সামনে একটা প্রবলেম হয় ইলেকশন রিলেটেড। তো কিছু মারপিটও হয়, সেখানে একটা কেস রেজিস্টার হয়, যেটা যাত্রাপুর PS case number 16, under section 329(4), 117(2), 118(2), 109 clause 1 and 3/5 BNS সেকশনে কেস রেজিস্টার হয়। ওই কেস রেজিস্টার হওয়ার পর আমরা তখনই 13 তারিখ সকালে একজনকে অ্যারেস্ট করি। আজকে সকালে আরও তিনজন এফআইআর নেম যারা, যাদের বিরুদ্ধে কমপ্লেন ছিল, তারা হলো হরিচরণ ত্রিপুরা, আশিস ত্রিপুরা, অজয় ত্রিপুরা। আজকে সকালে তাদের আমরা অ্যারেস্ট করি। Chisa Maharanipur Telamura constituency ni bising khopjak Sri Ramkhora BC o tongnai Jitu Debbarmani rubber buphang samung sitra tangnairok bai tanwi rwjakha. Laithanai sal kisa swkang nokhuk subai sukruk khlai kwlangjakmani. Tabuk khe bele ajimungni lama se kholobwi kwlang sio. Sakni kolom twi khibiwi rubber buphang kailaimani. A rubber buphangno mokolni kena nangjagwi tanwi kwlangjak baikha. Chisa Maharanipur Telamura constituency ni bising khopjaknai Sri Ramkhora BC o tongnai Jitu Debbarmani rubber buphango samung sitra tangnairokni bodol dolsa habwi rubber buphang tanwi kwlangjakmani koktwma kasakha. Laithanai sal kisa swkang se Jitu Debbarmani nok huk subai sukruk khlai kwlangjakmani. Tabuk khe bele rubber buphang sudu se yokliya. Rubber buphang phang bara hai tanwi kwlangjak baikha. Thwngrwngni haparo naisle laimung kena nanglaimani, naisikmaya wnglaimani nukjagwino tongo salbru. Tripura hasteo kwbang kukno borok rok kheto khaio, rubber kaio, rang ajina bagwi. Phiyaba naisle laimungni jarwi mungsa phiyokjakya, bebak derari kwlangjago. O April talni laithanai chichar salmaribo Chisa Maharanipur Telamura constituency bai khopjaknai Sri Ramkhora BC o tongnai Jitu Debbarmani nok huk subai sukruk khlai kwlangjakmani. Tabuk khe rubber buphang se tanwi kwlangjak sio. Iko nai nai di iko. Bwskang 18 tarik horni 10ta somoyo aphuru khe ani nok bike joto bokhok kwlang thangbaikha. Hingkhe mo khe nai di rubber, tao khe rubber se. Moro khe tangkha kwlang thangbaikha. Abo lukurok sana muchungmo nai nai norokno. Mui borok nai di, mutu khe tangkha ka, u yang rok tongman tongo. Phang bwswk thangkha? Phang bwswk borok oro 500 ta buphang tong sini, tabuk lekha mani hwnkhe 45 ta lekha ka. 45 ta dor tei oro tabuk tanjak mankha ta. Mesur buphang da mo? Mesur, pura mesur timo rai tongo tabuk. Mo bo jaga bo? Mo hwnkha khe Sriramkhora, hwnkhe yang khopjakma khe Dokhin Mohorampur khopjago mo under. Rok. Pura bahan bahan nai tano. Bojong Boys High Secondary rwngnogo Tripura Joint Entrance Exam nahajakmani, phiyaba Joint Entrance Exam rwna phainai rwngsrwngnairok ma habliya exam center bisingo. 11টা বাজে 5 মিনিট আগে ঢুকিয়েছে স্যার। ওরা তো কোনো পাত্তাই দিচ্ছে না। আর এখানে তো বেশি ওদের তো ছেলে মেয়ে না, ছেলে মেয়েরা তো আমাদের। ওদের তো কোনো যায় আসে না। ব্যাপারটা বুঝছে না, ওরা গায়ে লাগছে না। গায়ে লাগছে না ওদেরকে। একটা বছরের একটা স্টুডেন্টের লাইফ নিয়ে খেলা করছে। ম্যাডাম, স্যার, আপনারা লায়েবল হবেন, বাচ্চা যদি কিছু হয়, আমি আপনাদের স্টেপ তুলে নিয়ে যাচ্ছি। যদি if they do something, some bad thing, you will be liable. 2026, tini April 22 salmari srang salo Tripura Joint Entrance amjokmung naharjakha. Amjokmung rwna bagwi jorao sokpaibo exam center o ma habliya rwng swrwngnai khorok charni simi chengwi khorok chi rwng swrwngnai swrwngnaijwkrok. Srang salo Tripura Joint Entrance amjokmung naharjakha Budrung Boys High Secondary rwngnogo. Amjokmung rwna bagwi jorao sokpaibaikha rwng swrwngnairok. Haiphano ma haplailiya amjokmungni center o. Wanalaijak rwng swrwngnairokni buma buphasong. Baksaba kabwi tonglaikha, baksaba kha moklaijak. Koktwmao teibo sawi mankha, kisasa lerwi sokpailaikha exam center o, haini bagwi exam center o haprwjakliya. জাস্ট এখানে আয়া দাঁড়াইছি, তারা 10:30টার মধ্যেই লাগাই লেছে। তাহলে আমরা এক সেকেন্ডের মধ্যে কি আমরা ঢুকতে দিতে পারে না? তারা পারতো তারা, কিন্তু আমরা তারা দিছে না। কত? TBG। একদম মানে কি, মানে শেষ, লাইফ শেষ। এক বছর কিন্তু আমরা এমনি ড্রপ দিছি, এবারে এই বছরটা যদি খায় তাহলে দুইটা বছর কিন্তু ড্রপ শেষ। Dolai Hangkor 10 Mile amchaio tongnai Horendra Reang achomsa gong bai warjagwi thwi tisa khe sak dukhu mankha, tabuk GB sakhamnogo sak naijagwi tongo. Chamungni biyal Tripura o aswk khe nukjakha, chana rutukna bagwi borok thango bolongo, bolongni mal mata phaio kami kami o. Oboni bagwino bolongni mal mata bai borok dadak sidak nuklaio, tei kisaswk patimungo bolongni mal mata bai chopropjakma butharjakma koktwma kasao. Sal kisa swkang se mayung kwthwng bai borok butharjakmani koktwma kasui phaimani. Aboni yagulo obo haino obo hai patimung bolongni gong bai warjagwi thwi tisa khe sak dukhu manwi GB sakhamnogo kwlaijak Horendra Reang. Dolai Hangkor 10 Mile parao gong bai warjagwi mar khe sak dukhu mankha Horendra Reang. Srangsalo phungo Dolai Hangkor Gonganagar thanani bising khopjak 10 Mile para amchaio o patimung patiwi phaimani koktwma. Sawi mankha srangsalo phung jora Dolai Hangkorni Gonganagar thanani bising khopjak 10 Mile para amchaio hukbar khlainai Horendra Reang, umor bisi 70. Nok nukhung belai kheno chukya. Gairing nogo tongwi tongjao bihik bai khoroknwi. Huk khlaina bagwi srangsalo phungo huk hogwi tongmani Horendra Reang a jorao bolong kuthuk ni gong phaiwi bono war phaikha achomsa. Bolongni gong bai warjagwi bokhorok, khunju, mwkhangrok kwsa chajak. Yagulo bwsai Horendra Reangni chirikmani khorang khwnawi thangsogwi kha bihik bo. Bihik aroni thwi sasrwrw halokni khosai tubukha gairingo tei bwsajwk tei bwsamarino koktwma rohorwi borok bo sokpaikha, sokpaima yagulo Horendra Reangno Kulai Hangkor sakhamnogo twlang thangkha. Aroni bono GB sakhamnogo refer khlai rohorjakha. তারা দুইজন স্বামী স্ত্রী ওই জুমে গেছেগা, জুমে গিয়া ওই ভালুকের সঙ্গে লাগল পাইয়া কামড়েছে। কারে কামড়েছে? ওই আমার শ্বশুরে। আচ্ছা, এরপরে? আমার শ্বশুরে তো টংঘরে থাকে, টংঘরে থাকিয়া হে তো জানেই না, হে একলাই ইয়ে হইছে আর কি। যখন ঘটনাটা হইছে, উনি কি একাই আছিল? হ্যাঁ, একলাই। তো পরে আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন? পরে হে একলা ওই যে আমার শ্বশুরি গিয়া ওই কেতা জানি আওয়াজ হইছে, গিয়া দেখছে, গিয়া মানে ওই সময় দেখা হইছে আর কি। তো কোন হাসপাতাল নিছেন প্রথমে? প্রথম হসপিটালে, ওই ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে, কুলাই। তারপর? এরপরে ডাইরেক্ট এখানে জিবি হসপিটাল। এখন অবস্থা কিরকম? এখন অবস্থা ও কথা কইতে পারে না। নাম কি? হরেন্দ্র রিয়াং। বয়স কত? বয়স 70 বছর। বাড়ি কোনখানে? বাড়ি হলো ফলচন্দ্রপাড়া। ফলচন্দ্রপাড়া, ওই ওদিকে, 10 মাইল দিকে। থানা? থানা গঙ্গানগর। তো উনি এমনিতে কি করে? এমনি তো হ্যাঁ, জুম চাষ করে। মানে কোন কোন জায়গাতে আঘাত করা হয়েছে? মাথাতে দুইটা আঘাত হয়েছে, আর ওই যে নাকের নিচে আঘাত হয়েছে, আর এখানে আঘাত হয়েছে, এখানে আঘাত হয়েছে। উনি কি এমনি কৃষক? কৃষক। Agartala railway station o sidikwran yaktun khlainai romjakha khoroksa, bini thani rutugmung khlai mankha 6 kg 05 gram sidikwran. Haino hai Agartala railway station o GRP thanani police bai romjakha kepek yaktun khlainai. Srang salo routine checking khlaimungni jorao Agartala railway station ni khitainok bwskango kepek yaktun khlainai sikla romjakha, bono romwi raikha GRP thanani police tei bini thani bego rutugmung khlai mankha 6 kg 05 gram sidikwran. Tei bini mungwi NDPS kerongni bisingtwi mamla yachagwi nahakha Agartala GRP thanani police. Romjaknaini mung Delwar Hussain, buphani mung Tajul Islam, kami Sonamura thanani bising khopjak Ormai Nurul Huk Chomoni amchaio. twiwi Agartala Railway Station GRP thanani police Raju Bhumik sakha, kephek yaktun khlaina bagwi tubui phaijakmani bego dawi kwbangma rang morokni sidi kwran. Romjaknai Delwar Hussain khuk baithang gosiwi nahakha, o sidi kwranrokno Sunamurani phataro twlangna bagwi yaktun khlaina bagwi tubui phaijakmani hwnwi. Oro kok sadai kwlaio lai thanai kwrak salo GRP thanani police Agartala railway station-o 21 kg 480 gram sidi kwran yaktun khlainai sikla khoroknwino rommani police. Damnwi chibrwini pherlaimung bai haino hai kephek yaktun khlainai romjago kha. আজ আগরতলা জিআরপিএস এর অফিসার পঙ্কজ কুমার দাস এবং RPF staff মিলে আমাদের রুটিন চেক আপের সময় একজন সন্দেহজনক লোককে তার পিট্টু ব্যাগ সহকারে আটক করা হয়। জিজ্ঞাসাবাদে জানায় তার নাম দেলোয়ার হোসেন। তার বাড়ি সোনামুড়া থানার আন্ডারে উরমাই এলাকায়। তারপর তার পিট্টু ব্যাগ আমরা চেক করে কালো প্লাস্টিকে মোড়ানো মোট তিনটি প্যাকেট অবৈধ গাঁজা উদ্ধার করি, যার ওজন করে প্রায় মোট 6 কেজি 5 গ্রাম। তারপর আমরা তাকে আগরতলা ওই রেল স্টেশন থেকে অ্যারেস্ট করি এবং প্রাথমিক জিজ্ঞাসাবাদে সে জানায় সেগুলো সে সোনামুড়ার থেকে এনেছিল ট্রেনে করে বহিরাজ্যে পাড়ি দেওয়ার জন্য। তার বিরুদ্ধে আমরা একটি এনডিপিএস ধারা আগরতলা জিআরপিএস একটি মামলা গ্রহণ করেছি এবং তার ইন্টারোগেশন চলছে। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548. Puila no khulumkha norok jotono no. Chini o Mohana Mediclinic o bo doctor, bo doctor phaiwi naiphai norokno tini sawano. Chini oro phaio child specialist doctor, ENT specialist doctor, general surgeon doctor, gynecologist doctor, neuropsychiatric doctor, general medicine doctor, tei pain relief ni doctor rok bo phaiwi naiphaio. Hinkhe norok dakti dakti lerya karwi chini Mohana Mediclinic o phaiwi naijak phaimano. Tei chwrairok lumkha, kuchukha, chaimiyarok wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei norok Norok je kuno operation khlaina muchungkha, kidney o pathor wngkha, gallbladder o pathor wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei chini okra chakra horo thumaya, chaimaya, nungmaya, sori ayuk mayuk kosto wngjago, amoni bagwi bo norok doctor bai phaiwi kwrwngwi kaham khe naijak thangmano. Belaino doctor kaham. Tei chini bwrwi rok je kuno problem wngkha, somosya wngkha, bwrwini doctor bai phaiwi norok kwrwngwi naijak thangmano. Hwnkhe amono sana muchungo ang o kokduk number bo rijak tongo. O kokduk number o norok booking khaiwi, online twi ticket khaiwi, mung swiwi naijak phaimano. Ang aswkno sana muchungo, chini Mohana Mediclinic o phaiwi, dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi, amswkno jotono hambai. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই best. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi tongthok Akshaya Tritiya ni hamjakma tei chibai yapharo. Phainai bwskangni salmari 10 April simi 25 April salmari jora. Chini Radha Krishna Jewellery tongwi phaikha kaisa kotor offer. O offer o manwi thanai rangchakni per gram o 700 khai discount. Jotono koijao phai manjaknani bagwi. Tei diamond making charge o tongnai 20%, bini logi o mannai diamond value o 20%. Tei silver jewellery making charge o tongnai 20% discount. Tei oro gemstone bo nai mano, gemstone ni value o manwi thanai 20% off. Old gold eba old diamond exchange khai thani bo mannai 100% exchange value. Manwi pai brum brum no tongnai logi o kaisa gift. Chini showroom every week no khula tongnai. Chini o Radha Krishna Jewellery soita branch tongo. Bo borokni thai wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur tei Polo Central Mall. Abono norokno chini store no visit khaina bagwi ang koijago. Khulumkha. Chini o offer o phai manjakna bagwi jotono khabai khukbai lamsogo. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Tini bagwi Kokborok koktwma omusukno, ulni koktwma saimanna bagwi chaya karwi naitongdi Swrang Chati, hambai.